Pevar blokos a zo aze. E va-unan on bet va c'houre poan poan va zad a yoa da zont aze war da labourat et puis me eo zo bet deuet va c'houre. En e blas? Oui, oui. Oui, hag aze oa c'hoazh Kastelliz c'hoazh war-dro aze. Service obligatoire quoi. Oui, an amanted eo a gommande hein. Da poentoù-se int-i eo a yoa mestr. Amañ a Barbeule atav en-dro, hein, dro da Blokot. Réserve d'eau, dour a doa graet ivez aze e-kichen. Hag en abri, en abri zo ivez en toal, souterrain, souterrain. Ha simant a veze graet, a ya graet sur place à une bétonneuse, une grosse bétonneuse, doa se. Ah ya. Hag les, les tod a ya ivez war-dro ec'h ober le coffrage. Coffret tout evel tout ar blokosoù zo tout evel. Ar re-se o doa plañioù. Ah ya ya. Ar boched eo a yoa komandiñ. Ya, ya. Mais ar, graet, graet, graet ar Frañsizien eo memes tra. Frañsizien 'neus graet ar blokosoù. Ah ya. Oui, oa muioc'h manœuvre neuze. Ah ya, ya, ah ya. Gant karrigell, karrigelloù Oh, petra... Palioù-daol Ya, pal-daol, ar pal-daol. Pell e pioch, pell e pioch. Oui. An dour a veze a deue eus ar houarn pelloc'h se, tuiojoù. Da ober ar beton quoi, d'ober tud a vicher a yoa war-dro, tud a vicher a yoa ivez oc'h ober al labour-se quoi. Ah ya. Ni n'oamp nemet des manœuvres quoi, des manœuvres dre ar gar kastell e c'hellen gavet ar simant. Ah ya. Ha goude ar beizanted a ya mobilizet d'ober an transport quoi, da zigas Tonet evel e veze graet blokosoù dra-se, aze, e Kerdala. Da tennañ war petra neuze? War amañ? Ah, treuzek ar mor. Ar mor? Treuzek, treuzek ar... Oui, daou pe dri kilometr e oa ar mor aze hag an Amerik sañset oa supozet an Amerikaned a c'helle debarkiñ e Naod-ar-Man, Naod-ar-Man. Met aze ez eus ur seri de 12 blokoz a zo. Tri pevar, trois fois quatre, tri pevar oui, blokoz a zo. Hag an Almanted deus ket bet lakaet kanolioù e-barzh met dezho da eseiñ ken, da eseiñ, d'ober des essais. Oui. Goude nann n'eus ket bet a n'eus ket bet a okupet eo bet gant ar Boched betek ar poent diwezhañ, betek ar poent diwezhañ eo Almanted. Hag an atañsoù a yoa okupet gant an Almanted hañ. Kerzengar, Kerdalar, Lantrennoù an atañsoù a yoa okupet gant an Almanted. Ya. Solut int, memes tra. Solut oh, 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 oh. Ar re zo eternel, eternel. Ya. Amañ e oa oa possibilité d'en em de mont en abri quoi. Hag ar c'hanolioù a ya amañ, c'hanolioù ouais. Ya hag armet armet oh solut solut. Ya ya ya. Ha simant mat a oa? Oh, N'eus ket boujet. Ah, ez eus ernaj e-barzh. Ha kof, kofret mat eo an Laosket e veze quoi. Tout int evel, ha tout ar blokosoù zo bet graet an eil war-lerc'h egile. E pe, pe, pegeit amzer neuze Oh, da ober a-unan e veze Ya, bloaz, bloaz int bet ober, ober gant ça. Ya. Ha unan a veze graet da gentañ ha da c'houde unan all? Ya, ya, hemañ zo bet graet da ziwezhañ. Hemañ zo bet graet da ziwezhañ. Me zo bet foetet va c'houre aze peogwir em boa lakaet al letoun kontrol, kontrol. Sañset 'doa lavaret din lakaat ar peuriñ va c'houre kwa. Hag em eus graet kontrol. Setu an Alman pa en em gavet e beg da neac'h war ar skeul en deus gwelet deja em boa graet an traoù diferant kwa. Hag e doa kemeret ac'hanon foetet, foetet war ar blokoù-se. Foetet, peogwir em boa graet an traoù diferant kwa. Oui. Leton deus amañ? Ah ya, ya, deus ar relachoù. Rekuperet war ar relachoù. A veze lakaet war gourre? War gourre, ya, ya. Ya, ya. P'on en gavet aze-se goude lein, e oa deja Herbern, Herbern va c'hourre. Hag oan e va-unan, va-unan oan lesket aze, kar fichañs o doa en ennon, en ennon da ober an traoù giz ma doa lavaret quoi. Ha me 'moa graet kontrol, me 'moa graet kontrol. Ben lakaet ar peuriñ a-zindan. Lakaet ya setu en an Alman d'o c'hoant e vije lakaet kamouflet au plus vite quoi. War c'hourre eo giz nazied hag ez lakaet douar da gentañ, da gentañ. Goude ez lakaet letoun. Goude ez lakaet letoun da da gamoufliñ quoi. Hag amañ oa un abri enterret aze, un abri. Mais Ne chom netra? Hein? N'eus netra ken? Ah non, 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 eus ket voaien da vont e-barzh. Eus ket voaien da vont e-barzh. Oui. Ya, ya, an antre zo, a zo bremañ a zo bet stanket quoi, stanket a blok tri aze pelloc'h e vez gwelet blokochoù all. Ya, ez eus pevar zo, pevar blokoz. An Almanted a chome atav amañ? En atanchoù e choment. Ha va zu-kaer doa renket mont kuit. Hag amañ e Kerdalar o doa renket mont kuit ivez. Oui, an Almanted a loje 'barzh un atanchoù quoi. Ya, hag ar c'homandant e chom e Kerdalar amañ. Amañ. Hag komandiñ a rea war tout ar sekteur aze. Ker e vezent doket ez oa pevar blokoz all. Hag aout oa okupet ivez, okupet ivez quoi. Hag Kerhoan, Kerhoan oa pevar all, pevar blokoz all. Me soñj ar blokoz a gomande ar muiañ eo Kerhoan. Kerhoan eo ar c'homandant ivez quoi. Evit, evit ar c'hanolioù quoi, evit ar c'hanolioù. Oui. Hag un toull bihan a zo er seurt prenestr ront, ne vez ket? Ah, n'ouzon ket e petra servijen an toull-se. Ah, mais... Tout ar re all deus ar re all deus er ront-se evel evel. Kouronderezh spontus neuze e veze. Ah, ya, ah, ben, e, e diabarzh eus moaien d'en em lojañ. E, e, ah ya, a boched a, a, a gouske e-barzh. Oh, aze oa hanter-kant marteze, tre tout, hanter-kant, oui. Ha pa oa bet echu al labourioù, ne oa nemet Almanted. Ah ya, ya, ya. C'hwi a zo bet lesket da vont neuze. Ya, ya, am deus ket Rused eo zo deuet aze gant o c'hwezek. Hag int bet lojet aze oa 40 loan hag ar boched a yae lojañ 'ba en ti. Hag amañ oa ivez, e Kerdalar oa ivez kezeg hag an trenoù oa ivez oa okupet gant ar c'hezeg ivez. Ya, ya. Rused eo a ya aze, Rused. Betek ar poent diwezhañ, betek ar poent diwezhañ kwa. E oan aze Partiet int a-greiz-tout. D'ar bevar a miz Eost eo oa bet Chabadao amañ e Kastell kwa. Ah ya, betek neuze oa se à peu près c'hoazh met an dervezh-se oa bet marteze 30, 30 Kastelliz a ya bet a ya tremenet aze bet fuzuilhet fuzuilhet aze gant an Alamanted. Peogwir e oa bet tennet warno, ar Frañsizien doa tennet warno, setu goude c'hen em zifennen kwa. Oui. Un digarez o doa quoi, un digarez o doa. Memes levrioù ar gêr. D'abord e diskuizhin deoc'h. Da welet. Ya. N'en dal e pa e pa kirioù. Oh, n'eo ket tomm, n'eo ket tomm. Goude ar c'hanoioù a zo bet divontet. Ya, ya, kaset el lec'h all quoi. Gant an Almanted ivez? Ah ya, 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 ya. Divontet o deus o kanoioù? Oh, ben, ya, petra, an dramm ar re-mañ ya graet Rommel, Rommel a ya bet aze e reiñ les plans quoi. E lavaret pelec'h e ober ar blokochoù. Rommel. Oui. Met en dervezh-se oa leun Almanted. Aze e oa muioc'h l'infanterie a yoa aze kwa, soudarded soudarded met n'oa ket des artilleurs quoi, des artilleurs a yoa a yae kuit gant o c'hanolioù. Ah oui. C'hanolioù a vez posubl da zeplasiñ peogwir ar brezel an Amerikaned a yoa debarket en Normandi, setu ar c'hanolioù a yae treuzek an Normandi eo kwa. An Almanted a drahe a doa des mortiers, des mortiers. Kanolioù bihan, kanolioù bihan kwa, eas da vanea. Va zu-kaer a zo bet aet da Brad ar Vod, oui, hag ar re-mañ hag ar dalar a zo bet e Kergelen, e Kergelen, pad ar brezel kwa. An ti a ya amañ a zo bet distrujet kar an Almanted a doa abimet an ti kwa. Setu goude memes bet ranket sevel ti nevez, lakaet sevel un ti nevez kwa. Hag an Almanted a doa graet e meurtrier dre, dre an ti abalamour da, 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 da gontrolliñ an, an, en Paol, en Paol, treuzek ar gar kwa. Treuzek ar gar. O doa digoret graet toulloù barzh dre an ti kwa. Barzh an eta grampeier da neac'h kwa, doa graet Ah ez eus blokochoù Kerdalar, Kerdalar, Kerhoan, amañ en tu-mañ e vezent doket hag Mogerieg ez eus blokochoù ivez. An dra zo aze eus c'hwezek, c'hwezek pe 17 amañ. Da dennañ war ar mor, war ar mor. Treuzek bas, treuzek bas, treuzek Enez Vaz. Petra oa, oa da gas da gant ar c'hi? Obusoù? Obusoù, ha minoù, minoù, leun a vinoù. Ah ya. Hag gwez a zo bet ivez karget e-barzh c'hirri da lakaat er parkeier goude da ampech an avionoù da hag ar parachutisted da ar potojoù a yoa reliet etrezo gant filioù ha minet minet oa ni minoù ya laka warno hag tout ar parkeier a yoa bord oa fourret gwez gwez eno D'ampech an avionoù, d'ampech ar parachut. Goude eus bet Frañsiched zo bet là gant ar minoù-se chomet ar parkeier. Chomet lod anezho a zo bet chomet ar parkeier en douar. E pasient da dreiñ an douar e, e goude bet lod eus bet kollet o c'hezeg même. Me ya yaouank ya stoudet evel an Almanted kar nebeut a-raok ar c'hezeg a ya bet mobilizet gant gant an arme française quoi. Hag goude evel an Almanted ec'h en gaout ar moto war ar motojoù hag ar sidecar hag ar c'hamionoù. Oh Ha ni omp da nume kezeg, kezeg, an arme frañsez da nume kezeg, kezeg. Oui, ha skolioù tout a zo bet okupet, hein, skolioù hag an atanchoù, oh là là, amañ war e Kastell am eus bet leun almanted. Hein. Goude int bet partiet war ar front russe, hag int bet remplaset gant soudarded koshoc'h. Ha neuze Rused zo deuet ivez. Rused a zo deuet goude prizonierien alman Rused a zo bet deuet aze bremañ armet ha tout ya, grenade ha tout ha ya n'on ket ar re-se n'on ket da komodiñ. N'on ket da kom. Pad an amzer-se ni a ya trebiñ bara du, bara du, patatez gant oignon hag al laezh, laezh a yoa, tout an dud o doa saout en o diegezh quoi. Neuze amañ ne oa ket a marché noir peogwir re a Almanted a oa amañ. Ah, ya, marché noir ya memes tra. Ar butun ya trafiket ivez, lod e fument ket hag o doa droad hag o butun memes tra quoi. Met e fument ket setu goude e ren e cheñchen evit suk, suk petamant amann oui, marché noir eo oui. Al leurioù a veze lazhet e-barzh an atanchoù. Al leurioù a get distribuet e-barzh ar c'harter. Saout zo bet lazhet ivez, saout zo bet lazhet. Met an Almanted pa ouie ne oa an aneval lazhet e-barzh en atant e India en em servije da gentañ. D'ar bevar a miz Eost ez bet amañ Chabadao e Kastell amañ. Kar tennañ a vez graet warno Rakontet e veze en dervezh-se an Amerikaned a ya erru, met e oant ket nemet e Roazhon c'hoazh. Hag ar Frañsizien amañ Kastelliz a ya re fier bremañ hag lod da tennet war an Almanted ivez. Setu goude, benn an noz goude oa deuet er rejimant pezh a oa Almanted hag he doa lazhet ar Frañsizien, lazhet ar Frañsizien. Da gellet pakañ. Inosanted hein, des innocents. Ar Rused a yahe marteze doa 40 loan. Setu anezhe oa teil, hag an bern teil a ya graet aze ganto e pign ar c'hraou ar c'heñch. Hag er marc'hadour legumaj a ya deuet aze da gerc'hat an teil. Hag oa harpet war e ganenn hag an ouvrierien a ya karg an teil. Met ma mamm-gaer a ya aet da Brad-ar-Rod a ya bet e buan lakaet e kourant war e kemer an teil Kerzenger. Setu eo ar rantred en leur aze hag a doa doa en em adreset d'ar marc'hadour. Amañ emañ kar an teil du-mañ hein. Ah, madame, vous attendez l'arrivée des Américains pour avoir votre fumier pour rien. Ma mamm-gaer doa ket akseptet an dra-se da balanset er fasad dezhan hag e ganotie ivez da ruilhañ ba he leur. An Almanted hag ar Rused a ya dra-se a ya staget da c'hoarzhin. Evel ar Frañsizien e c'hen Jabatao etrezo abalamour d'an teil, abalamour d'an teil. Va mamm-gaer a doa deja roet an ti d'an Almanted. Bremañ An teil e vo kuit ivez. Setu bremañ benn fin doa netra ebet quoi. Mais goude le 4 août oa echu stal. Non non. Dent pour dent, œil pour œil. Hag le 8 da eizh, an eizh miz Eost, an Almanted ya a dra atav. Ya. Kar an Amerikaned en gavet e peñsez a ya da Doa da vont treuzek Brest. Setu ni zo chomet amañ an amanted dra atav.